That laôt. Tamong dalam lom, sampéng gunong paih. Di tampok. Ah, toto na rumoh lôn. Wan. Lôn budu sing buang. Jadi, tanyoe bèk riuh pada kayu peugah. Coba tes bawang, tes satu dua. Tes, tes, tes. Oke, aman. Aman. Roll, biar syuting nggak apa-apa ya. Roll, roll. Oke, Pawang, bagaimana penggunaan kayu perlak di awal-awal pengalaman Pawang, di mana di sini kan perlak banyak batang perlak, sehingga disebutlah wilayah ini sebagai wilayah perlak. Apa setuju Pawang dengan istilah seperti saya sampaikan? Mungkin Pawang bisa sampaikan. Coba, coba. Ini kayu perlak yang kita pakai untuk membuat kapal ataupun bot. Kualitas pohon perlak ini sangat bagus untuk bikin kapal atau bot. Dulu sejarah perlak ini dipakai untuk bot karena umumnya di Perlak kebanyakan pohon perlak ini lebih mudah. Bahasa Aceh mangat apa? Ya, jameun le bak Perlak inoe. Le. Jameun lah. Jameun bak Perlak le mai pakai bot. Ya. Kiban. Karena pakai bak Perlak jameun, nyang masa tapeugah kerajaan Perlak. Karena bak Perlak nyoe le hinoe di nanggroe Perlak, maka jih untuk peugöt bot nyang na bukon di nanggroe Perlak, umum jih dipakai bak Perlak. Dan pernah diekspor luwa nanggroe. Oleh nyan, Jameun bak Perlak le, maka jih le pakai. Meunyoe inoe peue kiban keadaan bak Perlak peue? Inoe na mantong bak Perlak daerah. Di daerah Perlak ramé le mantong bak Perlak. Cuman hana saban kualitas ngon jameun. Bak Perlak awai rayeuk-rayeuk. Inoe bak Perlak inoe ubeuet-ubeuet. Hana lé tapeugah laju untuk peugöt-peugöt nyoe bot inoe, nyoe ka kureueng pakai bak Perlak, karena bak Perlak ka langka bacut. Ka langka bacut. Kayu Perlak di masa-masa awai, nyoe kemungkinan rayeuk karena bak Perlak nyoe gaya sukhen, bak kayèe nyang diutamakan untuk peugöt bot nyoe rayeuk kemungkinan laju bukon itheun lé ie dan pui mudah untuk berjalan bot. Hana keuhon.